Ыр кун пултӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян артист. Ун ҫиччӗри пекех хӑва хулли пек пиҫӗ пӳллӗ, илемлӗ, вӗри Надежда Ваюцкая, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Ыр кун пултӑр, Надежда. Ырӑ кун пултӑр сире, Марина. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑран та хаклӑ, юратнӑран та юратнӑ телекуравҫӑсем. Эпир сирӗнпе, эпӗ сирӗнпе пулма питӗ хавас. Надежда, а куракансем те пирӗнпе пулма хавас пек туйӑнать мана. Туйса тӑратӑп, вӗсем санран ыйту кӗтме пуҫларӗҫ те пуль. Мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗн? Пирӗн телекуравҫӑсем валли. Пирӗн театрта Щепкин ячӗллӗ хисепленсе тӑракан тӑракан театр институтӗнчен вӗренсе килнӗ поколени, виҫӗ поколени ӗҫлет. Эпир вӗренсе килнӗ поколени миҫемӗш ҫулта театрта ӗҫлеме пуҫланӑ? Ӑнланмалла тесе шутлатӑп. Надежда Ваюцкая вӗренсе килнӗ ӑру театра, пирӗн академи драма театрӗнче миҫемӗш ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Миҫемӗш ҫулта вӗренсе килнӗ апла пулсассӑн. Парни, Надежда, ак сӗтел ҫинчех пуль. Ку мӗн, йыхрав хучӗ. Юбилей каҫӗнче спектакль «Авланатӑп эпӗ, авланатӑп» спектакле пырса курмалли йыхрав хучӗ манран. Унта икӗ ҫын валли. А ку мӗн ҫӗр ҫулхи театрӑн ҫӗр ҫулхине хатӗрленӗ буклет манран ҫакӑн пек пӗчӗк парне пулать. Питӗ лайӑх парнесем. Театра пырса курма икӗ вырӑнлӑх йыхрав хучӗ те пур, кӗнеки те пур. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗнпе ҫыхӑнма васкӑр, тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитессе эпир шанса тӑратпӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ 57 29 56 шӑнкӑравлӑр. Надежда. Итлетӗп. Юбилей каҫӗ терӗн те-ха ӗнтӗ. Эппин ҫавра ҫул ҫывхарать. Миҫе ҫул ӗнтӗ сцена ҫинче ӑна каламӑпӑр, мӗншӗн тесен ыйтӑвӗ ҫавӑн пек пирӗн. Анчах сахал мар, ҫапла вӗт. Ӑҫтан ҫавӑн пек шӑпи пӳрнӗ-ха сцена ҫине лекме ял хӗрачине? Вӑрнар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫак хӗр пӗрчине. Вӑл вӗт кашни хӗрачанах ҫав япала ӑшра пӗчӗккӗ чухнех вӑл пур пулӗ артист пуласси. Унта пуканелле вылятӑн, аппасем килетчӗҫ те тумланса тӑхӑнса вӗсен кӗписене, туфлисене тӑхӑнса пӗтӗрнетӗн, ҫаврӑнатӑн, темле мӗн те кантӑк чӳречене уҫса яраттӑмччӗ те ҫавӑнта урамра пирӗн пӑхса тӑратчӗҫ. Вара кантӑк чӳрече янаххи ҫине тӑрса ҫавӑн пек пӗчӗк ҫеҫ путене сарӑ тула юратать. Ҫав юрӑсене юрлаттӑмччӗ. Тем те пӗр тӑхӑнса вӑрӑм кӗпесем каблуклӑ туфлисем, аппасене аслӑ туфлисене тӑхӑнса. Ҫав пӗчӗк пуканешӗн апла чӳрече сакки хӑйне евӗрлӗ сцена пулса тӑнӑ. Куракансем иртен-ҫӳрен ҫапла-и? Ҫапла. Вара пӗчӗклех ку хӗртен артист пулатех тенӗ пуль ял ҫыннисем. Ой, ҫавӑн пек кульбитсем тӑваттӑмччӗ, пӗтӗрнеттӗмӗрччӗ, ҫаврӑнаттӑмӑрччӗ. Чӑнах та мана шкула кайсан та арҫын ачасем Нарспи тесе ҫавӑн пек кулатчӗҫ манран. Ах, ҫак хура куҫлӑ Надя, ах, ҫак хура куҫлӑ Надя, Нарспи тесе яланах калатчӗҫ. Надежда телекуравҫӑсем шӑнкӑравлама пуҫларӗҫ. Итлесе пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр, эсир уҫӑ эфирта. Ырӑ кун, Марина Федоровна, Надежда Сильвестровна. Эп хуравне парса пӑхасшӑн. Тархасшӑн. Ага, Надежда Сильвестровна ҫак Ҫептен ячӗллӗ училищӗне пӗтерсен 1983 ҫулта Иванов ячӗллӗ драмтеатрне вырнаҫнӑ ӗҫлеме. Надежда тӗрӗсех-и? Питӗ тӗрӗс. Эсир кам пулатӑр? Сирӗнпе те паллашасчӗ. Аха, Мария Елчӗк районӗнчен. Эппин, Мария сире саламлатпӑр. Ҫапла ведь, Надежда? Тӗрӗс. Ҫак парнене тепӗр хут кӑтартма пултаратпӑр. Икӗ вырӑнлӑх йыхрав хучӗ тата. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ҫӗр ҫул тултарнӑ ятпа кӑларнӑ кӗнеке. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак парнесене илме пултаратӑр. Надежда. Кӗтетпӗр. Эпир вара малалла калаҫӑпӑр, саламлатпӑр. Нарспи тесе чӗннӗ те, анчах та Нарспие вулама, выляма, сцена ҫине кӑларма, ун сӑнарне хатӗрлеме пӳрмен пуль. Эпир вӗреннӗ чухне ҫавӑн пек Нарспи поэмӑран композици пулса илсе Владимир Константин Смирнов пирӗн художественный руководитель Валя Ивановӑна парса Нарспи тата мана. Улшӑнса выляма. Улшӑнса выляма. Ну, манӑн эпӗ ӑна нумаях выляса кураймарӑм, мӗншӗн тесен юлашки студин юлашки курсра вӗреннӗ чухне эпӗ качча кайса та мӑн хырӑмлӑ мӗн кунта килсен ҫав Нарспипе концертра выляса кураймарӑм. Мӗншӗн тесен декретра ларса ачапа, пӗчӗк ачапа. Надежда, мӗн аса килет? Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем пуҫламӑшӗ тӗлӗнмелле лайӑх спектакль, вӑйлӑ спектакль тухрӗ пирӗн Академи драма театрӗн сцени ҫине. Борис Чиндыков пьесипе Валерий Яковлев лартнӑ Ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли. Эс унта пукане. Пукане ҫеҫ. Пукане те мар ҫав вӑхӑтра пӗр хӗр, ҫамрӑк хӗрача ҫапла вӗт чун ыратӑвӗ ҫинчен калаҫакан, макӑракан хӗрача. Ҫапла. Ҫапла. Чи малтан пӑхса илер-и ҫав спектаклӗн пӗр пӗчӗк сыпӑкне те пулин телеграфҫӑсемпе пӗрле? Май пулсан пӑхса илер. Унтан малла калаҫӑпӑр ун ҫинчен. Юрать-и? Тӑрашӑн. Мама, эпӗ сана ҫав тери хытӑ юрататӑп. Эсӗ пулман пулсан, эпӗ пурӑнман та пулӑттӑм пулӗ. Тен, ҫуралман та пулӑттӑм пулӗ. Эй, Майне Кулине, атӑй выла пасарне, хӑмӑй пушмак пӑюне сутса яй-яй кивҫенле. Тупрӑн-и? Ӑхӑ, ҫисе те ятӑм. Маринене хӑналамастӑн та-и? Эппе татӑкне анчах ҫисе ятӑм, унта майне валли татах та пуй. Чашӑкӗпех йӑтса тух кунта. Мама, эпӗ пысӑккӑ пулсан хитре пулӑп-и? Эс халь те хитре вӗт. Утмӑл турат пекех чипер. Ҫитӗнсен ак пӗве кӗрсен пиҫӗ те тӑп-тӑп кӗлеткеллӗ пулӑн, апу пек. Каччӑсем саншӑн вӑрҫса вилӗҫ. Кӗтерӳн акусен тули вара хӑпма та пӗлмӗ сан ҫумран. Ну, эс вара мӑнкӑмӑллӑ та чыслӑ пулӑн. Ни-ни, каччӑсем ҫине хӑрах куҫпа та ан пӑх. Радик вара? Радик вара сана хӳтӗлекенни пулӗ. Пӗр-пӗр пуҫтах сана кӳрентерес тейӗ те, Радик вара ҫийӗнчех «Эй, эс, ман аппа ҫумне ан ҫулӑхланнӑ пул, атту эп сана ҫиччас» тейӗ. Пуҫтах куҫ хупса илме ӗлкӗриччен ҫӗр айне анса кайӗ. Таяй пус, 70 пус, икай пус, чай-чаях пус. Ҫуяй пус, миҫе пус? Пӗлсен сана, пӗлмесен мана, савнӑ тусӑм Марине. Радик, эс ман хӳтӗлекен пӗлетне? Хӳтӗлекен? Сан яланах мана хӳтӗлес пулать. Мӗншӗн тесен эпӗ сан тӑван аппу. Сан вая мана юратас пулать. Эсӗ мана юратмасан, эп сана хӳтӗлес те ҫук. Радик, эп сана та, мамака та, жучкӑна та питӗ хытӑ юрататӑп. Кӗтӗ юнакусен Толине вая. Эс хӑв яшшӑ пиччӳсен Нинине тата Юркка пиччӳсен Луҫҫине юрататӑн. Ан суй, яшшӑ пиччӳсен Нинине кӗтӗ юнакусен Толи юратать-иҫ. Мана вара? Калайӑм вӗт, кӗтӗ юнакусен Толине юрататӑн тесе. Ай, чей, чей, эп пек хутланма тапьят-е. Юямасӑн пек. Юяту вӑл, юяту. Пӗчӗк хӗрача мӗнле хатӗрлерӗн ҫак сӑнара? Эс ун чухне вӗт-ха ҫапах та вӑтӑр урлӑ каҫнӑ. Вӑтӑр урлӑ каҫнӑ, вӑтӑр урлӑ каҫнӑ. Унта вӗт-ха кашни кун ҫӳретӗн репетицине, репетицинче тӳрех пулмасть вӗт-ха вӑл япала. Кашни кун вот йӗмелли сӑнар та-ха пулман. Куҫҫульпе йӗмелле. Куҫҫульпе йӗмелле сӑнар. Мӗн пуҫланать спектакль эпӗ макӑрнипе, мӗн вӗҫӗччен ҫавӑн пек вӑхӑтӑн-вӑхӑтӑн ашшӗ вилессе, мамакӑшӗ вилессе сиссе, туйса хытӑ ҫавӑн пек кӳтсе килнӗ черчен сасӑпа кӑшкӑрса ӳлесе ямалла. Ӑна чӑнах та питӗ йывӑр выляма. Валерий Николаевич хӑй те калатчӗ, вӗсем ахаль ачасем мар. Вӗсем пачах урӑхла ачасем. Сире ҫакӑнта роль сӑнар шанса панӑ ҫынсем эсир, артистсем, кашнин кашни артистӑн хӑй вырӑнӗнче. Ытлашши сӑнар ҫук, паллах ӗнтӗ. Вӗсем ҫак ачасем пуканесем тейӗпӗр. Ҫапла-и? Пуканесем те мар ӗнтӗ, пукане урлӑ кӑтартнӑ ҫав ҫамрӑк ачасем пысӑккисен пурнӑҫне ӑнлантарса параҫҫӗ ҫак спектакльте. Тӑршшӗпе, тӑршшӗпе. Куракансем. Вӑл спектакльпе эпир ӑҫта кӑна пулман. Чи лайӑх спектакльсен фестивалӗ Орелта пӗрремӗш вырӑн йышӑнса. Вӑл спектакльшӗн пире культура министерстви автобус та пачӗ. Вӑл автобуспа эпир миҫе ҫул гастрольте ярӑнса ҫӳренӗ. Ҫав автобус ҫине лараттӑмӑрччӗ те, ай-ай, кӑна вӗт-ха ҫав ҫатанкартапа выляса илнӗ спектакльте панӑшӑн выляса илнӗ автобус, вӑл мӗнре, мӗнле хаклӑ вӗт-ха. Ҫав пӗрремӗш вырӑна ҫӗнсе илнӗ хыҫҫӑн мӗн калаҫҫӗ, ҫапла хамӑр ҫав спектакльте вылянӑ артистсем пӗр-пӗринпе кӑшкӑрса, ыталанса ҫын пек пӗрне-пӗри саламласа ҫапла савӑннӑччӗ питӗ. Паллах. Ун пек тата ӗнтӗ сан ытти спектакльсенче мӗнешкел тӗрлӗрен. Вӗсем сан ролӗсем ҫапла вӗт. Сӑмахран, хӑв пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн. Ҫапла-и? Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн та ӗнтӗ унта. Александр Островскин ҫапла-и? Да. Эс унта мӗнле грушӑна вылятӑн, мӑнаҫлӑ, вӗри, мӑнкӑмӑллӑ. Айтӑр-ха, пӗр сыпӑкне пӑхса илер телеграфҫӑсемпе пӗрле ҫак спектакльтен хӑв пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн. Эх, Вася килесчӗ хӑть! Вӑл пирӗн кӑмӑла уҫнӑ пулӗччӗ. Юрататӑп ҫав йӗкӗте хӗрсем. Ҫынран кулмасть, сӑпай. Унпа пӗр сӑмах тупма та пулать. Хӑш-пӗрисем пек, хӑш-пӗрисем пек суйма пикенмест, чӗлхипе пӗрмай пулса, ӗҫӗпе урӑхла мар. Эс мӗн тума килтӗн кунта? Эс ҫын патӗнче ан хуҫалан. Иртех, Вася, ан хӑра. Мӗн тума? Сана мӗн-и? Шут тытрӑм та килтӗм. Мӗне хара, паян ҫӑварни ман ҫынсем патне тухма юрамасть-и? Пӑхана епле маттур. Мӗн эсӗ, Вася, мана чуптумастӑн? Пурне те чупту. Паян ҫылӑх каҫарттармалли кун. Ой, чӑнах та-и? Анчах вӑл аттене каласа парать вӗт, апла юрать-и? Мӗн тӑватӑр эсир манпа, пӳтсӗрсем? Эсир мана чӗрӗллех тупӑка чикесшӗн. Вася, эс хусах вӗт? Паллах, хусах. Сывӑ пул, Груша. Анчах асту, манпа мӗн те пулин пулсан ҫылӑхӗ санра. Эпӗ халь хамӑн пуҫа та шеллеместӗп. Эс ӑна пит лайӑх пӗлетӗн. Вася, мана качча илетӗн-и? Эп хаваспахчӗ. Анчах атте темле-ҫке. Эс унран ыйт. Ури умӗнче йӑваланса йӑлӑнӑп. Ну, Васька! Малтанах асӑрхаттаратӑп. Ӑнлантӑн-и? Мӗн эс ман ҫумма ҫыпҫӑнтӑн? Эпӗ мӗн? Эп, эп нимӗн те. Мӗнлине эпӗ хам пӗлетӗп. Петр, нимӗн те пӗлместӗн эсӗ. Хӗрсем, каччӑсем, юрӑ юрлар. Вася, кайрӑмӑр! Кайрӑмӑр! Нуша, атя пӗрле каятпӑр. Кӗтсех тӑр. Кайрӑмӑр тетӗп сана. Эс мӗн вӑрӑ-хурах пек алхасатӑн? Ниҫта та ямастӑп эп сана. Санӑн кӑмӑлу ҫапла пулӗ те. Анчах та ӗҫӳ тухмӗ. Ытлашшиех алхасма ирӗк памӑпӑр. Ҫак спектакльсем куракан чун-чӗринче, пирӗн театр историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ ӗнтӗ. Надежда, мӗнле рольсем ытларах килӗшеҫҫӗ сана ҫапах та? Ай-ай, кун пек ҫапла калама пултараймастӑп эп, Марина. Ман тӗрлӗ-тӗрлӗ рольсем, а халь анчах пӗчӗк ача, вӑл вӗт-ха черчен, а ку пачах та урӑхла. Хӳхӗм хӗрӗн хӳхлевӗнче тата мӗнле силем ролӗ вӑл ҫавӑн пек парӑнман, юратса пӑрахнӑ, ашшӗ ашшӗне хирӗҫ тӑрса пӑлхар патшин хӗрне выляса мӑнкӑмӑллӑ юратакан каччипе тухса тарса ӑна кайран Илтевере йӑх пуҫлӑхне качча парса ӗнтӗ ӑна ашшӗ. Вот ҫавӑн пек мӑнаҫлӑ, парӑнман, мӑнкӑмӑллӑ сӑнарсем питӗ нумай пулнӑ манӑн. Надежда, эпӗ театра ҫӳреме юратакан ҫын, ҫавӑнпа эп ҫакна палӑртса калам. Надежда Ваюцкая вӑл чӑваш хӗрарӑмӗн ҫеҫ мар, пӗтӗмӗшле хӗрарӑм психологине ӑнланса, тарӑннӑн туйса вылякан артист. Тепӗр сыпӑк пӑхса илер-и? Достоевскин, сӑмахран, «Идиот», юрату мар ку, чир. Тархасшӑн. Эп сире мӗншӗн чӗннине эсир паллах пӗлетӗр ӗнтӗ. Ҫук-ха, пӗлейместӗп. Эсир пурне те ӑнланатӑр, анчах хӑвӑра ӑнланман пек кӑтартатӑр. Пӗлесчӗ мӗн тума-ши? Эп кунта пулнипе усӑ курасшӑн пуль-ха эсир. Уншӑн эпӗ мар, эсир айӑплӑ. Эпӗ мар, эсир мана чӗннӗ. Мӗншӗнне вара халь те пӗлейместӗп. Чар чӗлхӗре! Эп сирӗн пек хӗҫ-пӑшалпа ҫапӑҫма килмен. Ҫапах та ҫапӑҫма килнӗ иккен-ха. Эпӗ сире ҫивӗчрех ӑслӑ тесе. Эп, эп сирӗнпе сире юратмастӑп пулсан та тавлашма килмен. Эп сирӗнпе этем чӗлхипе калаҫма килтӗм. Сирӗн ҫырӑвӑрсем ҫине сӑмахпа хуравлани лайӑхрах пулӗ терӗм. Эп сирӗн ҫуралнӑ кун мӗн пулса иртнине пӗтӗмпех пӗлтӗм те Мана Лев Николаевич князе питӗ шел пулса кайрӗ. Пӗлетӗр-и мӗншӗнне? Мӗншӗн тесен вӑл питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Хӑйӗн айванлӑхне пула сирӗн пек хӗрарӑмпа сирӗн пек характерлӑ хӗрарӑмпа кӑна телейлӗ пулӑп тесе шутланӑ. Эп шикленнӗ пекех пулса тухрӗ. Эсир ӑна юратма пултарайман, асаплантарнӑ, асаплантарнӑ, пӑрахнӑ. Эсир ӑна юратма пултараймастӑр. Мӗншӗн тесен хӑвӑра ытларах юрататӑр. Хӑвӑрӑн мӑшкӑлӑра, хӑвӑрӑн мана намӑслантарчӗҫ, улталарӗҫ текен шухӑшӑра ытларах юрататӑр. Эп князе тата курсан ӑна питӗ шел пулса кайрӗ. Манӑн чун ыратса килчӗ. Ан кулӑр. Куратӑр пулӗ, эпӗ кулмастӑп. Тепӗр тесен пурпӗрех. Вӑл мана сире тахҫанах юратмастӑп терӗ ӗнтӗ. Тата эпӗ сире ҫакна калама тивӗҫлӗ. Хам пурнӑҫра эпӗ ун пек пархатарлӑ тата шутсӑр ӗненекен ҫынна курман. Ӑна кашни ҫын улталама пултарать. Кам улталасан та вӑл ӑна каҫарать. Вӑт ҫавӑншӑн юратса пӑрахрӑм та эпӗ ӑна. Эпӗ ӗнтӗ сире йӑлтах каларӑм. Эп сиртен мӗн кӗтнине пӗтӗмпех ӑнлантӑр пулӗ тетӗп. Тен, ӑнлантӑм та пуль. Ҫапах та хӑвӑрах калӑр. Эпӗ тата сиртен ҫавна ыйтса пӗлесшӗн. Мӗнле тивӗҫпе эсир ман пата кашни кун ҫырусем ҫыратӑр? Мӗнле тивӗҫпе эсир ӑна кашни самантра юрататӑп тесе сӳпӗлтететӗр? Хӑвӑр вара унран таратӑр. Эпӗ ӑна та, сире те ӑна юрататӑп тесе каламан. Унтан тата Ҫапла. Тӗрӗсех калӑр, унран тартӑм. Епле ӑна та мана та каламан-ха? Сирӗн ҫырӑвӑрсем вара. Кам ыйтнӑ сиртен пире ҫыраҫҫи-ма? Эсир темле чаплӑ ӗҫ тӑватӑп терӗ пуль. Ман пата темле кулӑшла ҫырусем ҫыриччен мӗншӗн эсир таҫта аякка тухса каймарӑр? Мӗншӗн эсир Рогожина качча тухмастӑр? Хӑвӑра ҫав тери чыслӑ хӗрарӑм тесе шутлатӑр пулсан, мӗншӗн хӑвӑра мӑшкӑлтӑнӑ Троцкие тӳрех комиссӗр-мӗнсӗр пӑрахса каймарӑр? Ҫакӑн пек айӑплама мӗн пӗлетӗр эсир ман пурнӑҫа? Пӗлетӗп, эсир ӗҫлеме каймастӑр. Эсир Рогожин ытамне кайрӑр. Хӑвӑра вара ят кайнӑ ангел пек кӑтартас тетӗр. Ҫитет! Аглая, чарӑнӑр, ку тӗрӗс мар. Надежда эфир вӗҫлениччен питӗ сахал вӑхӑт юлчӗ. Халь мӗнле сӑнар хатӗрлетӗр? Халӗ Валерий Карпов панчи питӗ талантлӑ артист вӑл. Пирӗнпе хатӗрлет Аймӑнтарӑн ҫилтӑманӗ. Режиссер пек хатӗрлет. Режиссер пек. Унта ман мана хама питӗ килӗшет Лёлька. Лёлька сӑнар. Питӗ аван телекуравҫӑсем пырса курӗҫех тесе шутлатпӑр. Халӗхе вара хисеплӗ телекуравҫӑсем 25-мӗшӗнче, чугуйӗнчи 25-мӗшӗнче авланатӑп, эпӗ авланатӑп ҫаплай. Ҫав спектакле пырса курма йыхравлатпӑр. Мӗншӗн тесен унта эпир Надежда Ваюцкаян ҫавра ҫулне паллӑ тӑватпӑр. Халӗ вара сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ вӑхӑт тупса килнӗшӗн. Тавах, сире те тавах. Ырӑ кун, илемлӗ кун.